Hi humans, welcome to my channel si Jaslau JCO. Dan untuk kali ini gua bakal main Minecraft ya, tiruannya Minecraft, KW-annya Minecraft. Gua pernah main game kayak ini yaitu Minecraft, ada di video sebelumnya. Gua udah build di sana. Dan kenapa gua nggak main Minecraft asli? Ada teman gua yang komen, kenapa sih nggak main game Minecraft asli? Pertama, gue jujur, gue emang nggak bisa beli Minecraft. Bukan nggak bisa sih, nggak mau beli Minecraft. Gara-gara gue pikir sayang ada game kayak gini, ngapa nggak gue jadikan konten. Dan alasan kedua, game Minecraft itu udah banyak banget yang mainin. Dan gue rasa kalau misalnya gue mainin itu bakalan tetap kayak anti mainstream gitu. Jadi gue cari anti mainstream. Gue memperkenalkan ke kalian bahwa ada loh game yang kayak Minecraft mirip tapi gratis, dan ini KW ya, walaupun KW ya mirip. Kalian bisa menikmati game ini tanpa bayar dan tanpa dimarahin orang tua. Jadi ya kita langsung mainin aja. Di sini gue ada word sendiri yaitu survival, dan di sini kalian bisa pilih mau survival atau kreatif. Kita bakal lanjut di survival gue aja. Ini survival gua, kali ini gua udah ada rumah. Apa dah gua malas spawn di sini, tunggu. Kita turun dulu. Gua mau jelasin rumah gua dulu. Jadi ini rumah gua tinggi banget tuh. Kalian bisa lihat kayak benteng Takeshi enggak tuh. Jadi kenapa gua udah bangun rumah dulu? Gara-gara gua pikir kalau misalnya gua record dari awal, gua belum punya rumah apa-apa. Masa kalian nontonin gua gali tanah gini guys untuk bangun rumah, bisa sampai 1 hari kali gua liatin kalian. Gua cuma gorek-gorek tanah bangun ini bisa sampai 1 hari bos. Jadi ya gua buat rumah dulu baru gua buat video kaknya. Dan di sini ada pumpkin head labu, jadi gua jadi hiasan rumah. Ini tinggi banget, nanti gua bakal. Dan ini tinggi tuh gara-gara di atas tuh ada tempat, jadi kalau malam hari kita bisa melihat dunia Minecraft ini. Dan di sini zombie, creeper, sama skeleton atau laba-labanya tuh serem banget. Jadi kalian nanti pas malam kita bakalan coba ke atas. Ini ada pumpkin dan ada tulisan nih J. Nih ada tulisan J. Ya iseng aja gua taruh. Terus ini ada tumbuhan-tumbuhan di sekitar rumahku biar indah saja gitu. Di samping nih juga ada tumbuhan. Kita langsung masuk aja. Tok tok, buka pintu. Gimana sih cara masuk? Oke, ini gua udah masuk. Di sini ada jendela, bukan jendela, gua sengaja bolongin terus gua kasih friends. Di sini ada tempat tidur ini sama papan tulis gitu. Biasa kan di rumah-rumah tuh ada kayak apa sih, kayak tempelan besok mau ngapain, jadi ini ya tempelannya. Terus ini ada chest, tuh chest udah lumayan banyak gua ada chest apa. Dan kita langsung aja ke atas. Gimana gua bikinnya? Tuh ini alasan gua kenapa gua nggak mau record dulu. Gua tuh mau bikin tinggi aja gitu. Dan kalau misalnya kalian mau gua bikin kreatif mod di creative world, jadi gua kayak nge-build lagi kayak dulu di game Minecraft. Gua kayak nge-build misalnya Gunda kan di build sebelumnya. Ini kambing udah sih kena. Jadi di build sebelumnya di Minecraft gua kan udah bikin Gundam apa. Kalau misalnya kalian ada mau gua bikin build lagi, kalian bisa komen aja di sini. Di video ini ya, di atasnya kecil sih, tapi kalau misalnya pas malam kalian bisa lihat ini pemandangan gitu. Gua rada pilek guys, sorry. Dan gua sekarang bingung mau ngapain di Minecraft ini. Dan di Minecraft aja kan, di Minecraft ini. Jadi kalau misalnya kalian punya ide gua mau ngapain di game ini, kalian bisa komen. Kita keliling aja kali ya. Mana? Gua mau buat armor dulu guys. Terus helm atau ini
bikin helm aja dah. Helm satu. Jadi ini tuh karakternya seram-seram guys. Kalian mau lihat karakter gua nggak guys? Nggak, udah. Tuh kalian bisa lihat Steve gua nih, serem banget. Pakai helm, serem banget guys. Jadi ya rada serem gitu guys. Kalau misalnya gua main apa lagi zombie ya buset dah. Serem banget kalian bisa lihat. Kalau misalnya nanti malam kalian lihat zombinya. Dan di sini ada domba. Hai domba. Domba baba. Bagus. Domba. Dia makan rumput enggak? Wah lagi kejar dia makan rumput enak-enak. Dan ini dia rumah gua dari penampakan dari depan kayak benteng Takeshi guys. Itu ada bagian yang pakai dirt guys. Gua kehabisan blok jadi gua pakai dirt tuh. Ada bagian yang gua pakai dirt. Terus itu ada sand, gua pakai sand sama shovel. Jadi ini kayak kotak kayak gitu, kayak gubuk rahasia gitu yang tinggi itu, kayak tower rahasia gitu guys. Duh, kalian bisa lihat di sini tuh. Sebenarnya dulu kemarin ini itu kayak ada pulau gitu dari yang dibuat dari ini. Di sini namanya. Malam. Naik. Kita ke rumah kita lihat. Kita lihat dari atas ya guys. Kita lihat dari atas. Kehidupan malam asik enggak? Kehidupan malam. Nah. Jadi kita lihat, gue juga belum pernah lihat guys. Masa gue baru aja selesai ini gue nge-build ini. Turun dianya. Ya guys, sunset. Di situ ada bulan dan di situ matahari. Amazing. Tuh kalian belum pernah lihat kan bulan sama matahari ketemu loh. Di situ bulan, di situ matahari. Jadi sunset ya Kalau misalnya pas terbenamnya matahari sunset atau terbit. Gue lupa sunset atau apa. Tuh lihat, turun terus bulannya naik. Sedap enggak tuh? Biasa kalian lihat matahari turun baru bulan naik kan? Ini barengan guys. Matahari turun bulannya naik. Ini kayak kehidupan nih, naik turun nih. Ini dia bulannya. Naik kehidupan malam. Di Bcraft. Di sini tuh radang ada zombie ya guys. Yang paling ada laba-laba creeper tuh. Tuh si zombie guys tuh. Kamu bisa lihat enggak zombinya lagi berenang. Tuh, kamu bisa lihat enggak zombinya lagi berenang tuh. Orang begitu. Berenang malam-malam. Tuh zombie. Tuh coba tuh. Kalau loncat ada laba-laba, zombie situ lagi ada 2 zombie. Tuh lihat zombinya jatuh lagi ke lubang. Tadi udah jatuh di lubang, sekarang jatuh di lubang lagi. Tuh. Di situ dunia malam tuh ada skeleton creeper juga tuh. Oke. Tak mungkin gua tungguin sampai itu gua bakal tidur aja. Oh ya, kalau misalnya kalian mau download game ini, kalian bisa langsung download aja di App Store atau Play Store juga udah ada. Dan tak salah gue di Play Store ini kemarin gue download tuh di peringkat 10 atau 11 game ini populernya. Ya tak salah gue guys itu. Di server gue tuh ada Enderman lagi. Pukul Enderman. Enderman-nya bawa ya. Hilang Enderman. Gigi enggak tuh. Dia hilang ke situ aja. Dia hilang anjing. Gue jatuh anjing. Mampus loh Ender. Habis cara gua. Enderman-nya masih kejar gua guys. Laba-labanya guys. Kalau laba-labanya siang nggak serang kita guys. Tuh ada Enderman lagi tuh. Lagi ngebling. Kecuali kita serang dia duluan, baru dia serang gua. Kita. Apa dah? Coba. Ketekan, sorry, Spiderman, sorry, ketekan, itu bisa lawan.
Tuh di sini juga tuh ada Enderman, zombie, pigman, bahkan juga ada guys. Gua pernah lihat pigman guys. Jadi mirip banget kayak Minecraft asli gitu loh. Tapi ini gratis gitu. Jadi ya gimana? Masa ada gratis ditolak sama sekarang gitu loh. Zaman sekarang masa gratis ditolak guys. Jadi gua rada bingung juga sekarang sekarang nggak tuh gua ngomongnya. Jadi sekarang gua mau ngapain? Gua rada bingung juga. Nih kalau misalnya kan kalau zombie atau skeleton kalau siang tuh terbakar, jadi tuh dia ngedrop ini kayak kita habis bunuh dia, padahal kita nggak bunuh dia. Ya gue nggak tahu sih guys, di game ini gue mau ngapain. Gue nggak ada bahan kecuali ada kreatif. Gue bisa nge-build di game survival kayak gini. Gue mau nge-build apa? Rumah udah gue nge-build gitu. Nge-build ya. Dan sekarang apa sih Enderman ada di rumah gue? Saat ini kurung gue, biarkan dia di rumah gue guys untuk selamanya. Biarkan dia tinggal di rumah gue sekarang. Dia sekarang jadi peliharaan gue. Itu suara apa guys? Serem banget nih suaranya. Itu tadi suara apa guys? Serem banget suaranya. Kalau kalian bisa dengar, saya coba dengar itu suara apa. Serem banget. Kita selesaiin dulu lah ya videonya. Sampai di sini kita keluar dulu. Serem banget guys tadi suaranya. Kalau misalnya kalian bisa dengar tuh serem banget. Dan ya, kalian bisa coba main game ini. Kalian bisa coba cari aja di Play Store atau App Store, ada kok. Jadi kalau misalnya kalian mau kreatif, buat gua kayak kreatif build lagi, kalian bisa komen. Dan kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Salam K Victorious, never give up, peace.